Doradca prezydenta Rosji Władimira Putina, Władimir Miediński, przybył do Stambułu, aby reprezentować Moskwę w rozmowach pokojowych z Kijowem. Miediński jest zagorzałym zwolennikiem pełnej inwazji Rosji na Ukrainę. Był redaktorem książki, która przedstawia inwazję Rosji jako kontynuację sowieckiej walki z nazistowskimi Niemcami. Putin odrzucił propozycję swojego ukraińskiego odpowiednika Wołodymira Zełenskiego spotkania twarzą w twarz, które, jak miał nadzieję ukraiński przywódca, doprowadzi do pełnego zawieszenia broni. Nastąpiło to po tym, jak Putin sam zasugerował w miniony weekend, że Rosja i Ukraina powinny usiąść razem do bezpośrednich rozmów, na co szybko odpowiedział Zełenski. Prezydent USA Donald Trump powiedział również, że rozważa podróż do Stambułu na rozmowy. Jednak on również nie będzie obecny, a zamiast tego sekretarz stanu Marco Rubio i starsi wysłannicy Steve Witkoff i Keith Kellogg reprezentują USA.